right? The first verse, it says, "Fret not thyself because of evildoers, neither be thou envious against the workers of iniquity. For they shall soon be cut down like the grass, and wither as the green herb. Trust in the Lord, and do good, so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed. Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart. Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. And he shall bring forth thy righteousness as the light, and thy judgment as the noonday. Rest in the Lord, and wait patiently for him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Cease from anger, and forsake wrath. Fret not thyself in any wise to do evil, for evildoers shall be cut off. But those that wait upon the Lord, they shall inherit the earth. Father, thank you for your word to us, your children. Kaya tulungan na kam kumating kami panangimutek-tek kada ito'y nga passage itang malem, particularly the verse number 4. Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart. Lord, ado dagiti desires iti puso mi. Ngem nang nangruna kuma nga ti kitain mi the desires mo apo nga aramiden mi. Dear God, thank you for the privilege and opportunity that I can minister your word and extend my service to your people in Hawaii and all around the world. Thank you, Lord, for this privilege. Bendisyon ang marut apo, dito nga gundaway, minuto kan oras, kat kwamti gloria kan panakaidayaw. In Jesus' name we pray. Amen and amen. The focus of God's message for us this afternoon is in verse number 4, where it says, "Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart." Kuna na ti Ilocano, pagay ayatamet iti apo, agtalek kamet ken kuana, no, ket isuit den nanto ken ka, dagiti tarigagay tapuson. I'd like to state this very important truth from this passage. Kat deti state ko nga truth, this one will be the center of our lesson today. Can we all read together? The truth is this: when we delight in the Lord, He is pleased to give the desires of our heart. That very simple truth makes all the difference in your life, in your family, in whatever endeavor plans you have today and in the future. When we delight in the Lord, that is the condition. He is pleased to give the desires of our heart. Talo ti makita tayo kadeta nga truth kakabsat. DJ pa nag-delight tayo ti Apo, DJ pa nakaayayo iti Apo kada tayo, kan DJ pa nangipaay na, dagiti tarigagay, dagiti puspuso tayo. Sino kada kayo ti adda tartarigagay na kakabsat, itayag na ti ima na. You have desires. Will you raise your hand? Desires for your life, for your family, and for your children? Okay? The condition is, we must delight in the Lord, and God will be pleased. Ti Apo may ayon to, kat itden nanto ti tarigagay, dagiti puspuso tayo. Now, kada tayo nga ama, uno naganak, di ngamin nakaragragsak tayo, uno maayayo tayo nga mangguybuya, ti panagakita tayo, digiti anak tayo, when they do what they are supposed to be doing. And that is the same true with God. Iso nga, looking at the HBBC family, by the grace of God,
Dito pa nag-lockdown kakabsat, kat saan tayo nga binaybayan nga inaramid, dagiti pagayatan iti Apo. And as a pastor, it is my joy to know that our God is pleased because we delighted in Him. Now, what is the meaning of the word delight? Let me give to you the meaning of the word delight. The meaning to delight is something that gives you great pleasure or satisfaction. May nga banag nga isut mangted king ka iti pakay aywam pakaragsakam when no pakapnekam. Something that makes you very happy. So, tiday nga malem kakabsat, ti question nga intayusong batan, ket anya digiti banag nga dapat agbalin nga pleasure ken satisfaction kada tayo nga para iti Apo. What are the things of God that should bring pleasure and satisfaction in our lives? Amen? So, let me share with you four things about God. Upat nga banag, iti ama tayo, kini Apo Diyos, nga dapat isu ti mangted iti pleasure ken satisfaction iti biag tayo. Areas, things about God where we should delight to do. Dapat dito isu ti ragsaken tayo nga aramiden kakabsat. Because again, let's go back to the truth. When we delight in the Lord, no ti pakaragsakan tayo kakabsat, no iti pleasure ken satisfaction tayo, ken iti Apo, di panangaramid tayo, di gito nga kayat ti Apo, then He will be pleased to give the desires of our heart. Okay? So number one kakabsat is this. We must delight in His Word. We must delight in His Word. That is number one. So, no kayat tayo nga ag-delight iti Apo, digiti banag nga masapol nga pag-delightan tayo. When isut ayan iti great pleasure, happiness, ken satisfaction. Tano nakita ti Apo nga naragsak ka kadigitoy nga banbanag, nga mangaramid kadigiti nga banbanag. May ayon to isuna nga mangited ti tarigagay dagita pusom. Dagita tarigagay ta pusom. So ti umuna kakabsat nga pakay aywan ti Apo. Nga kayat na nga makita nga isu ti ayan ti pakaragsakam. Ket isu ti ayan ti passion mo. Detoy sa una, delight in His Word. Now, are you delighting in the Word of God? Logically and practically, no saan tayo nga ipangag wenno pakaragsakan dagiti sa uti Apo. Apay ko mga rod nga ti Apo dinggan namot dagiti isa king kuana ding amin. Practically speaking, if we do not delight in His Word, then why would God delight in listening to your petition or prayer, to your words? Di ba kakabsat? It makes sense. So, if we delight in His Word, no ti makita ti Apo kakabsat nga nakaragragsak tayo kadigiti sa una, ket uray anat ikararag mo ti Apo hanga dete conforme mo't ket dingem. Siyempre, wise prayer, saan to nga nairot ti puso ti Apo, nalukay to ti rikna na kakabsat. Uray pa'y siguro hamo daw-dawatenan. Ited ti Apo, gaputa makita na, iti panagragsak mo kadagiti sa una. Now, let's look at Psalms chapter 1, verses 1 to 3. Psalms 1, 1 to 3, the Bible says, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Nagasat kan ti tao nga saan nga magna iti patigmaan dagitihan nga nadyusan. Nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Dahil nga verse kakabsat, ipakpakita iti Apo
Noan niya, digiti, dapat nga liklikan tayo, gaputahan na isot pa kay aywan na tibiyag tayo. God is saying, liklikam, hamudingdinggen, iti pamagbaga, digiti hanga na Diyosan. Because I am not pleased with their counsel and advice, ko na tiyapo. Liklikam, tiagtak derti dalan, digiti managbasol. Avoid it. Refrain, God says. Because I am not pleased. Hanggang tugtugaw, titugaw, dagiti man nagsabsabrak. Sino dagiti man nagsabsabrak? Isuda, dagiti manguyaw, wenno mang tagibasit, iti apo, ti Biblia, iti trabaho, iti apo. Kat kuna ti apo, analatrik na akon anak ko, no, digito'y bumusor kanya, kat iso, damot ti pakipelpelo sipam, kaslakas deti ko na ti apo. Analatrik na akon anak ko, no mas dingdinggem ti bagbaga dagiti ungodly ngem dayjay sa ukken ka kuna ti apo. Kaslakas jay kakabsat iti sense iti ibagbaga ti apo kada tayo kadeta nga verse. And then in verse 2, but his delight kunana ti pakaragsakan na is in the law of the Lord, and in his law that he meditate day and night. O anyan kakabsat, di ba datay nga naganak? No, dagiti imbaga tayo, ket aramiden dagiti anak tayo, maiwasan ti panagungungit, nga nakatado nga panagungungit, di ngamin kakabsat. Ti gapuna no apay nga nakatado ti ungungit, gaputa namin adu tayo nga dinagdagulit, ngem awam met pulos ti panangikas kaso dagiti anak tayo, di ngamin kakabsat, padak nga naganak. Natangken ti ulo, dagiti anak, nasweng, tila takay kayat da, di pakpakayat da. Mas dingdinggan da ti barkada da, ngam da tayo nga naganak da, di ngamin? Mas kay kayat da kakabsat ti sumurot, ti karirik na da, ngam da di panangiwan-wan tayo kadakwada. Di kadagluksaw itirik na tayo, kastamot ti panakarit na ti hapo kakabsat. Di ka, nukas jay ti kasasaad ti anak, santo dumawat na nang ikanak man ti gatang cellphone. Anak ko na. Cellphone ngay baga-baga. Di ka pa'y ubraan. Di kita in-instruct ko king ka. Baka pasurun ka. Di ngamin, kakabsat. That is, it makes sense. So, tibak pakita ti hapo itata, no, tipakaragsakan tayo kat dagiti sa una kakabsat. Ay kat no tay anak, nakanaknakem nga anak. Digiti ibilin mo kakabsat ket kwa, mas daaw ka taam muna nga aramiden. Kala ko man ako na, alaman anak ko, madit bagbagik, ingka man naginaw. Ay, nanang ko na mapanaginaw kakabsat. Inawan na amin, uray na inawan kat dublin na pa nga inawan. Eh kat to numapang kadjekitse, nakita mga nakadaldalumanet, nakadaldalos. Nakalinlinis dagiti pinggan kada kutsara. Buko nam anak ko. Ingka gumatang dita Jollibee. Kita urehan na daw-dawatan ng kakabsat. Itid mo. Tama ay ayo ka. Naragsak ka. Di ba kakabsat? Di ba dati nga naganak. Uray kasanot anak tayo kat. Di ba ikang telat ta ida. Ngamhan ka di. Nga naragragsak taritnam nga mangted. Itay anak nga natudyo. Ngam tay anak nga naswang. Siyempre, anak nga naswang, kas naganak, ikam lata, pakanam, sustentuam, at responsibilidad. Ngam nadagsan jerik nam. Ngam no di anak mo, amo na kakabsat nga ikaso, dagidiin instruct mo keng kuana. Apo nagragsak jerik nam, you are pleased to give the desires of his heart. Uray pa'y hanay bagbaga siguro kakabsat, maayayo ka, nga mangitid king kuana. Dagiti ammom nga mangted iti pakaragsakan uno consolation deta nga anak mo. Gaputa maayayo ka kadayjay delight na iti sa umking kuana. Di ngamin kakabsat. So, but his delight is in the law of the Lord. And in his law, that he meditate day and night. Iso nga, kas anak iti apo, masapol nga deti Biblia kakabsat. Iso kuma iti natural nga birbiruken iti puso tayo iti bigat. No nakariing tayong ti bigat, iso kuman ti umuna nga biruken ti puso ken rit na tayo.
No kasta nga gimong, okay, sigsigaan tayo kakabsat, dagiti pa nagigimong tayo, gapota, tarigagayan tayo ti makangeg, kadagiti sasao iti Apo. Kat anot maging blessing, verse number 3. And he shall be like a tree, kung ti Biblia, iyarig to ti Apo isuna, kasbay sa nga kayo, nga naimula ti sibay, dagiti dandanom. Ipaltuad nanto ti bunga iti tiyempo na. What a blessing that bringeth forth his fruit in his season. Siyempre, adu digiti kayat mo nga ito, DJ anak mo, gapot kinatudyo na, ngem, mabalinhan na pa'y kakapsat nga kaya ita. Ngem, kunam ti anak mo, anak ko, itultuloy mo, deta nga kinatudyon. Tuno dumakil kay, gatang kan tutluga mo, anak ko, in your time. Di ngamin kakapsat, kastama mo ti Apo. No, dagiti sa una kat isu ti pakaragsakan tayo kakapsat. Apo anyan, pampanunutan ti Apo, 5 years from now, deto itut ko ka, deto yung anak ko. In the next 7 years, deto ito ti itut ko kingkwana. In the next 10 years, deto ito ti blessing nga itut ko kingkwana. Why? Because God is pleased to see that we delight in His word. His lip also shall not wither, and whatsoever He doeth shall prosper. Deta ti pakpakita na kakabsat. Umay man ti panagtikag ngem santo ngaglaylay dagiti bulong na kunana. Kahit nga sa wen naasideg yan ti puso ti Apo dagiti anak na nga mangipangag ka dagiti sasauna kakabsat. Talaga nga uray ag krisis ti sibubukol nga lubong. Ag pandemic kakabsat iti Hawaii ken ti Amerika. Ngem no ti sao ti Apo ket isu ti pagragsakam. Kakabsat han kantong aglaylay. The Lord will make sure nga tibiyag mo saan nga malaylay. Ket anyan tuman nga aramidem kakabsat, agbalaygi. Nagmayaton deta nga kariti Apo. De kay ngayang people, dayta ti masapol nga salimutmutan nyo nga bersikulo ti biyagyo. Ikabesa yo deta nga verse. Pagbiyagan nyo dayta nga verse, katibagak kada kayo. Ti Apo, ipakita nanto iti blessing na iti biyagyo kadeta nga bersikulo. Whatsoever he doeth shall prosper. Nakakita kan ti maysa nga tao kakabsat nga uray kasanut pa nang imameg ti pada na handa kaya kakabsat tangamin ti Apo adda iti side na. Kita isu nga uray kasanut pa nang ipababati tao ken ka. Uray kasanut pa nang mameg dagiti tao nga mainggit iti biyag mo. No dagiti sa uti Apo kakabsat, isuda iti pagragsakam. Ti apon to, isu iti kalasag mo. Isuntot baker mo kakabsat. Isut resback mo ni Apo Diyos. Whatsoever he doeth shall prosper. So, nakasimsimple kakabsat. Ngem mayari nga rod, iti relasyon iti ama ken anak, ina ken anak. Ti maysa nga nang runa nga kayat tayo nga digiti anak tayo. Isut number 1 nga pakay aywan tay kadigiti anak tayo. Ket no amuda nga ipangag dagiti sao ken pamagbaga tayo kadakwada. Di ngamin kakabsat? Amen? Ala, digiti anak tayo no disobedient. If they go against our instruction, naladingit tayo ng uray kasjay, anak tayo tulata, sa puyutan tayo tulata kakabsat. Ngem, may mayat kuma no natudyo ka natulnog dagiti anak tayo. DJ kakabsat, kat amom, no si ka nga anak ti Apo, dahil Biblia isut pagaragsakam, no dumten ken ka di pa nagrigat, ti Apo sa puyutan na ka. Praise God for that. Delight in His Word. May kadwa kakabsat, nga kayat ti Apo, nga pakay aywan na, nga makita, nga isu ti pakaragsakan tayo is this. Number 2, delight in doing His work. Delight in doing His work. Kakabsat, amuyo iti ubing, adu iti pakasaydrakan na ken pakaidivertan iti atensyon ti ubing. No daduma ni Kirk, dadta ni Kirk agbuy-buya kakabsat. Pakita man, Kirk, pakita man. Itay bigat kat itay nakasukata kong kunak, ingkag digusan anak ko, ingkag sukatan, taumay kasumurot kanyak.
kunak king kuana, dayjay ni Kirk, praise God. Kadite agdigdigos kakabsat inigamak tay shower ket apaw. Makay ayaw akit kitan ti pamagina kakabsat naglukmag nga ubeng. Takil buksit na kada talaga nga mayat ti panaglukmag dedeng ubeng. Yeah. Ket amuyo ti pakaragsakan mila unay nga agasawa. No ti bigaten kakabsat, automatic nag-devotion da. Di ba? Nagmayat? Automatic. Automatic kakabsat, basta nakariing dan ti bigat. Nagmayat nga dete, umununa, dati tayo nga umununa da nga makariing ngam da kami. Kat nung bumangon na ako mapanak di kitchen uminom ti danom. Makitak ida kakabsat nga basbasat daily bread. Katuray mahanda awatan di jay basbasaan da kakabsat. Ngam dayjay nga in-instruct me taamumi nga dayjay mangtudto ti blessing kadakwada kat rinugyan da nga aramid ng kakabsat. They did the work that we are telling them to do. Kas naganak ko na maapo anak ko. Ha? Nanakam, amom no nanakam deta ubing nga mga ramid kakabsat, dagiti ipapaaramid mo king kuana. Han nga nakadkad tariknam nga mangtad ti blessing kasi deta ubing abus na sweng sumong basong batpay kakabsat. Nakamak nga madaan isuna ka dagiti kagamitan, uno bambanag kasi talaga nga isut mangyaw awantot pa nagbiag na. Agamak jeriknam nga naganak. Di ngamin, ada pa nagamak di pusom. Ada pa nagdanag di ritnam. Kaputa, naayam di panunot na kakabsat. Lumakay, bumakatan kat hanam mo nga asikaswan dagiti banag nga timakungkunang responsibilidad. Responsibilidad na kas anak. Responsibilidad na nga kas may nga tao. Uray pa'y sarili na kathanam mo nga asikaswan kakabsat. Kaputa, naayam di panunot na. Di kas naganak, ada pa nagamak dirit nam, ada pa nagdanag kakabsat. Yung di anak mo, very responsible, nanakam, natudyo nga mga ramid, kadagiti aramid kakabsat nga ipapaubram. Apo nakataltalgad tarit nam. Kun siyempre, may ayo ka kakabsat, nga mangitid, digidikid daw, dawat kan ibagbagana, DJ, uray basit lang nga panangyarang ang naging kagat, ala, sukat ka na nako, intata Robinson na, uray kung makakaisuna kakabsat nga savings mo permit ragsak jeriknam nga mapan mangitreat king kuana gaputa may ayo ka kadayjay kinanakem ken kuana. Kasta mammet tiapo kada tayo kakabsat. Tiapo na ragsak nga mangi-provide dagiti kasapsapulan tayo. Dingdinggan na dagiti araraw tayo. Ngem dakdakkel de puso na kakabsat. Amuyo kadi nga naindaklan ti puso ti Apo. Nga mang bendisyon kadagiti makita na nga anak na nga natudyo nga mga ramid iti trabaho na kakabsat. Iso nga datayo nga anak ti Apo, let us do the work of God. Dingdingget dete preaching ni Pastor Abante di Rabii. Ket diningeg ko tay bigat kakabsat. Ket adamay sa nga miyembro da nga nagpakada nga mapan Canada. Amuyo di ko na ni Pastor Abante, if you want my blessing to you as your pastor kunana, this is my condition to you. I want you to start a work in Canada. Gasam dayjay. No kayat mo nga ipaay ko king ka ti kararag ko nga mang bless king ka kunana. Deto iti kondisyon. Ikarim nga mangrugi ka ti trabaho ti Apo ijay Canada. Ket numampayhan nga nalingag preach piman dayjay nga kabsat ti Apo. Han mga naggraduar nga nagbasa iti Bible School. Nagkarikat ko na, yes, Pastor. When I go to Canada, I promise to start a work in Canada. God's work. Ket napan kakabsat, amuyo ita, awampay sa nga pulo da, ngem adda na umungnan nga Bible study. What a blessing kakabsat. Ket kas jay kumati puso day ket kunak, as a pastor, adaptaret day jay kunak. No adda da kakabsat nga pakadan to kanyak nga abroad. Ket no pagayatan iti Apo nga mapanda, dayjay tumot ti kondisyon nga dawatet kadakwada. Ket kunak Apo,
Ikararag ko kunak Apo, no daytoy nga anak mo ket nagkariitan, nga irugi na ti trabahom ijay papanan na. No baybayan nanto Apo, daytoy nga karina ken ka. Ipalagip munto, makamukan ton nga mangipalagip king kuana deta nga karina Apo. Di ngamin kakabsat, ti panggep ti Apo ti biag tayo nga anak na ket mga aramiden tay ti trabaho na kakabsat. Ano daytoy trabaho ti Apo? Daytoy iti panangikasabat ti ebanghelyo. Ti panagiragpat kadagiti karkararwa. Panangiburay ti sao ti Apo tadayta ti number 1 nga kasapulan dagiti tattao ita kakabsat. Let us do the work of God. In our own ways, it may be simple, it may be in a large scale. Well, whatever kakabsat nga inted ti Apo king ka nga idea how you can help the ministry of the Lord. Hammo nga ipaidam dayta nga biag mo. Saan mo nga ipaidam dagita nga blessings nga inted ti Apo king ka. Idedikar mo iti Apo, ipaaramat mo iti Apo. Ipausar mo dayta nga biag mo ti Apo kakabsat. Ta dayta ti panggep na iti biag mo. Ket numay ayo ti Apo iti dayta. Nakaluklukay tot puso na kakabsat nga mangibuyat. Iti adupay nga pamendisyon. Gaputa muna ngahan mo nga ipaidam ken kuana dagita nga ipaay na nga pamendisyon. What a blessing. Now, idin Apo Jesus ket imay iti rabaw iti daga kakabsat. Imbaon iti Ama. Isuna nga kasanat, tapno aramiden na iti maysa nga trabaho. Ket kuna na Matthew chapter 3 verse 17. Iti mabautisaran ni Apo Jesus iti Jordan River. And lo, a voice from heaven saying, kuna ti Ama di langit, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Daytoy ti bugbugtong nga anak ko, nga permi nga pakaiaywak unay kuna ti Ama. Apay nga ta nga na kuna ti Ama, nga ti bugbugtong nga anak na, ket pakaiaywan na unay kakabsat, apay nga ta nga na kuna ti Ama dayjay. Ngamin, kuna na Luke chapter 2 verse 49. Idi ni Maria kini Jose, birbiruken da ni Apo Jesus, ubing pela idi. Ket kuna ni Jesus, kuna na kadakwada, ta kuna da, anak ko, napnapanam, birbiruken daga. And he said unto them, how is it that ye sought me? Apay nga birbiruken da? Hanyo kadiam mo kuna na, wis ye not that I must be about my Father's business? Rugrugyakon nga aramiden, itim paaramid iti Ama kanyak. Isumot laeng nga nakuna ti Ama, ubing pelang ni Jesus deta idi. And about 15 years later, idi mabautisaran ni Jesus Christ, kuna ti Ama, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Brethren, God will be pleased when we do the work of God. Dayta kakabsat ti panggep ti Apo kada tayo. Daytoy no apay nga si bibiyag tayo ita. Iso nga kakabsat hantay baybayan ti trabaho iti Apo. Ikaso tayo ti trabaho iti Ama. Ipatid tayo kakabsat. Makonsernan tayo kumati trabaho iti Apo. Ingungutan tayo ti trabaho iti Apo. Aramiden tayo iti trabaho ti Apo. Delight in doing His work. Amen? Ikarkararag yumot lang kakabsat ti church tayo. Amen? O. Kat amuyo, maragsakan ti Apo. Praise God. Alakat ado kakabsat hanggang may nag-anang maragsakan nak nga mangidaydayaw ti Apo kadigiti kakabsat. Nga naayat nga mangiburay dagiti blessings da kadagiti at adipen iti Apo. To God be the glory. Ti Apo kakabsat amuna digita, God will not forget your works and labor of love that ye have shown toward His saints. Kuna nga ro di Biblia, no ikam kano tinalamiis nga sa nga baso nga danom, dayjay adipen iti Apo. Kat awatem tumet dayjay gungguna ti adipen iti Apo. Paunay ka dayjay nga kariti Apon kakabsat. Sa nga baso nga danom, amen. Kat Lord, may sa nga pakete tintud mo, di pastoron kakabsat.
What a blessing. To God be the glory. You know, kat ne, agyaman nagtiyapo kada kayo kakabsat. Praise God. Kastamot idi kalman. Deti church tayo ti bakara. Inikandag ti cellphone. Deti na kakabsat. Madama nga matchachars kat hangko pa ang mga operator unay. To God be the glory. Kan kada kayo kakabsat, thank you. Dagiti adadanang tud, kadagiti cash gift. Thank you so much for that. Dagiti kakabsat, nang tud, iti kasapulan nga maaramat dito'y church tayo. Diti paglutuan na nakadakdakkel nga salad, master. Nanginagayam day jay. Anang angaw ti presyo na kakabsat. Yeah. Kat kuna dati ta Teresa, di kat isend kunto kada kayo pastor kunana. Kat adamat pasurot nan kakabsat han lang paglutuan kada Tito Moises. Padaydayaw iti apo. Ala, naibagak day jay kakabsat yung for the glory of God. Agyaman kami kadagiti kakabsat, kadagiti ayat ken na parabor yung kakabsat. Kat you know, adipon ti apo, so nga ti kararag ti pusukot ko nak Lord, dagiti kakabsat nga naayat, nga mangkita iti pagkasapulan dagiti adipon mo. Amok apo nga sika ti makamuntumot nga mangkita kadagiti pagkasapulan da. Dagiti kakabsat nga naayat, ken makonsernan iti trabahom apo. Amok nga sikantumot ti makonsernan nga mangkita kadagiti pagkasapulan da. Delight in doing His work. Number 3, kakabsat, may katlo. We must delight in His will. Ti kuma, ayan ti dakkel nga pakaragsakan tayo kakabsat, ket iti panangaramid dagiti pagayatan iti apo. In doing His will. Ti kumakararag tayo kuna tayo, Apo, show me thy will. Kuna na di Psalms 40 verse 8. Psalms chapter 40 verse number 8. I delight to do thy will, oh my God. Kuna na, Apo, pakaragsakak unay nga aramiden dagiti pagayatam, o Diyos ko. Kuna na, yea, thy law is within my heart. Dagiti paglintagam at dada dito'y pusok, Apo. Kuna na, hangko nga lipaten san ko nga baybayan dagiti pagayatam dagiti sasaom italimon ko ida dito'y puso. Kakabsat ti Apo, dagiti sasaw ti Apo, take them seriously, take them sincerely, and do the will of God in your life. Umuyo kakabsat, no hanga ti pagayatan ti Apo ti aramidem, sikan tumutlat madaksa, di ngamin, amuyo dayjay kakabsat. When you step out of the will of God, it will cost you much. Kung kunakaroon, no aramidem ti pagayatan ti Apo, it will cost you something. No amo aramidem no ag-disobey ka ti will of God, it will cost you something. So, agpadan tumatlagayam nga da iti pagbayadan. Ano tigay kayat mo itatanga consequence? Di resulta ti panangaramid mo ti pagayatan ti Apo. Uno di consequence ti panag-disobey iti pagayatan iti Apo. Kakabsat, alakat dayjay ket warning ngem saan ko mga aramidon tay ti pagayatan ti Apo gaputa mabuten tayo. Ngem aramidon tay ti pagayatan ti Apo ta isuot ti pakaragsakan tayo. Kung kunat no mangan ka itinataba, matay ka. No di ka mangan tinataba, matay ka ba? Kung natida, dumagat mangan kalatatanataba, natamatay kang tumot lang kunada. Una, agpaiso nga malalisto ka mo lang nga matay. So anak kay kayat mo. Detay matay nga hanganang nangan titaba, uno tay matay, gapot kapapangan titaba. Di ngamin kakabsat, kung ni Pastor Ruben ide, nga to lang arot ta kolesterol mo, chicharong kape lang nga chicharong, kunana. Nagsobra lang or ti borderline, neta sugar bomb, kunana. Coke, kape lang nga Coke, kunana. Kat makakatawag, basta malaglagip ko, dahi jay kakabsat. Hantay ko mga kakabsat,
hanteng agbasbasol iti panagsupyat wenno panagrebelde kadagiti pagayatan ti Apo kakabsat. Let's do the will of God. Ket isu kumatiragsak tayo kunatayo, kunana di Psalmist David, yulit mo man Psalms 40 verse 8, kunana, I delight to do thy will, oh my God. Yea, thy law is within my heart. Ti charger na ito, ikot malobatan. Number 4, kakabsat, may kapat, isut maudi. Not only delight in His word, delight in doing His work, delight in His will, but number 4, delight in His worship. Tiya po kakabsat, agsapsapol kadagiti tattao nga ammuda nga dayawon isuna. Nga ammuda kakabsat nga ipaay tipudno nga panagdayaw kenkwana. The Father seeketh such, kunana di Bible di John chapter 4. Ti Ama birbiruken na digijay nga agdayaw kenkwana. Ket praise God. Kaputan na isuro kada tayo kakabsat, iti ustugan pudno nga panagdayaw iti Apo. Hebrews chapter 13 verses 5 to 6. Hebrews chapter 13 verses 15 to 16, sorry. By Him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is perpetual, that is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Ito na kasimsimple nga panangi bagangkat ko ng Apo agyaman akken ka. Apresyaret unay Apo iti panangi anat kay kuson panangay aywan mo kada kami Apo. Apresyaret unay Apo iti panangisabsabot mo dagiti kasapulan mi. You know, giving thanks to His name, verse 16. But to do good and communicate, that is giving, cheerful giving. Forget not, for with such sacrifices, God is well pleased. Ti Diyos kakabsat, may ayo unay. Ala kakabsat, na-share ni Preacher Glenn Kanyak nga dadadigiti kakabsat, kung uray pa dito nga tinignay ti Apo, riniing iti Apo, kat kunada, Pastor, detay tuman ko kami, kunada dito, detay tuman na statement of account mi ti giving, tahami kayat ti sumrut ti 2021 nga di mi bayadan di gitoy tithes mi Pastor. Praise God. Ti pakaragsakak kakabsat ket saan nga dayjay panangted da jay tithe. Ngem dayjay ijay puso di gijay nga kakabsat mabigbig da iti pudno nga panagdayaw iti Apo. Ma-realize da ti pudno kakabsat nga panagyaman iti Apo. Because you can give without loving, but you can never love without giving. So delight in His worship. Idi kalman, first time nga naaramid, iti si bubukal nga HBBC family. DJ kasjay nga coordinated Thanksgiving service. We were in our own respective sanctuaries. I don't know, maybe the world was watching us because there were people who watched in the live stream. At dadadigiti samyam among agbuy-buya kakabsat iti live stream. Friends and enemies were watching our worship service yesterday. But what really mattered was not whether these friends or enemies were watching and observing us do it, but our God was observing how we do it. Ti importante, ti Diyos kakabsat, nga nangkita ken nang buya, no kasano nga nagkaykay sa ti puso tayo, nga nangidaydayaw ken nagyaman ken kuana. The Lord knows my heart. Days before yesterday, si kakararag akon ti Apo, I took this occasion very seriously. Kunak Apo, para ken ka daytoy nga gimong, you deserve the best of it. So I made the best preparation that I can. Inurnus ko ti programa kakabsat. I met with our staff not only once, more than once, because kunak apay no ti tao iti agokasyon ket para king kuana nagadu nga sagana. Daytoy ket para ti Apo, apay nga dita isaganaan ti usto.
So I met with our staff and workers more than once, just for the program alone. I met with all of our pastors to make sure kat kunak kadakwada pag-behave nyo nga nasaya at dagiti miyembro tayo. Ta para ti Apo dayto nga gimong. Thanksgiving nga para king kuana. Make sure all the ushers are in their post and they do their duties and job well. Awan malelate nga usher kunak kadakwada. No digito'y usher kat malate, kat sanda nga may commit, ibagayo tahandagas usher ang kunak. Kata para ti Apo dayto nga aramid. So, I met with the ushers, I met with our pastors, with our staff, with our workers. Si kakararagat kakabsat, nagbistida, naisagana, dagiti amin na presentation. Ala, kada kayo kakabsat, anat makunayo kadeti gimong tayo di kalman. Naurnos mo't lang, amen? Naiayo kay mo't lang kadeti gimong tayo di kalman, amen? Nang nangruna pa iti Apo. Tatiyapo kinita nakakabsat dagiti puso tayo. Ket di kalman nas daawak di resulta ti first fruit giving ditoy. Nagdoble ka DJ kaslay karkararagot ko nakapo. Maawatak ta pandemic. Maawatak ta krisis. Ket no da kastoy nga first fruit offering dagiti anak mo ditoy bakara apo. Alaket praise God ko na. Iso nga di kalman kakabsat, idinalpas dan nga nag-count iti offerings. Kat kunak ka digiti secretary tayo, mano iti first fruit tayo. Kat di bagada kakabsat, doble kadayjay kasla ni namnamak kat kunak Lord. No siya kat tao aklang kat maragsakan at dayjay nga dedication digiti anak mo, how much more king ka nga amami? How much more king ka nga Diyos me? Nga sikat nakaipayan digitoy nga offerings, first fruit offerings Apo. Ket praise God kakabsat. Muyo han nga adayo nga kadaytoy 2021 narangrang ay ti biag dagiti kakabsat. Iti ministry, because if you delight thyself in the Lord, He shall give thee the desires of thine heart. Yes, kunan ni Tito, it's awesome and victorious. To God be the glory. Paiso kakabsat. Kat madaydayaw iti Apo kakabsat. Iso nga laglagi po nyo. Hantayo nga paanlilaw kadagiti na inlubungan kakabsat. Antay nga paanlilaw kadagiti sulisog ni Satanas iti biag tayo. Takas anak iti Apo. Kayat na tayo nga detay iwan-wan iti pakasaktan ti ama tayo kakabsat kay jay langit ni Satanas kat DJ ti kayat na iwan-wan nakakadagiti amuna nga mangpasakit kini Apo Dios ket kunam Apo I want to be sober. Tulungan nak Apo nga haan nga paalilaw kadigito nga pangiturungan ni Satanas ti puso. Tangamin Apo hangga kayat nga masaktan. As I close, malagay you this story. Pakatlo siguro mo ulitin kung okay lang. Di may isang anak ket na ibarkada ket adaaramidan digito ibarkada na kakabsat nga dakas. Ket kuna daging kuana alaman kinantsawan da. Han na talaga kayat kakabsat nga aramiden. Ket kuna daging kuana takrot. Imbaga da amin ang kakabsat nga panangumsi. Ket kuna daging kuana mabuten ka nga mga ramid. Gaputan na mo amuan ni tatang mo sigurado nga tastasun na ka. Ha? Saktan na ka ni tatang mo. No maamuan na iso nga mabuten ka kuna daging kuana. Simungbat ket kunana saan gayem kunana. No apay nga hang kwaramidon detoy, hanga gapo, tamok, hanga gapo, tasaktan nak ni tatang ko. Ngem no aramidet, amok nga masaktan ni tatang ko kunana. Dayjay mo't kakabsat ti panunot tayo. Hantay nga aramiden, dagiti banag, nga may siyasi ti Biblia, gaputahan tay kayat nga masaktan ti Apo, ije langit. Kayat tayo nga maiayog at maragsakan. Let's go back to the truth from where we started. We end from where we began. When we delight in the Lord, digiti nga upat, His word, His work, His will, His worship, He is pleased, maragsakan, to give the desires of our heart. Diday nga malem, kas panagtugan kakabsat, kat malpas ti 2020 kunam Apo, anyada dagiti nagkurangak ken ka.
Anyada digitisan ko na aramid nga pagayatan. Anyada digiti naglablab singak ken kaapo. Lord, help me to make things right, Apo. I want to enter 2021 nga Apo, saan lang siya tinaragsak ngam nang nangruna, sika kuma tinaragsak kaday tibiyag ko, Apo. I want to enter 2021 that you are pleased with my life. Kat Apo, anada digiti kayat mong aramid. Anya digiti kayat mong i-prioritize ko, Apo. Anya ti kayat mo nga pag-focusak. Anya ti kayat mo, Apo, nga aramidet kada ito'y 2021. May papan kada ito'y nga ay buray kanyak itatan. At sapay ko mga kakabsat, at ti Apo, ti mangi-reveal ken mang bendisyon, dagiti bibiyag tayo, kas in tayo, panag-delight ken kuana. Delight also thyself in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Ti Apo ti madaydayaw.